What will happen when you stop using your kpekus? That is when you stop knacking. What will happen to your kpekus? If you're interested in this topic, you watch to the end. You're welcome back to my channel, Susan Herbal Tips, where I give tips on medicinal plants and living a healthy lifestyle. Yes, if you no use your kpekus for a very long time, some things fit happen to am. You know, a lot of people dey with this belief of if you no use your kpekus for a long time, you go come be virgin again. Your kpekus go come close. That na big lie. Kpekus wey don open, e don open. When you start to dey knack, that thing wey close that place, you don break am, e don break, e don break, so e no go grow back again. So that myth wey dem dey talk say person go come turn to virgin again, that one na pure lie. One of the thing wey go happen to your kpekus na decrease in elasticity. Okay, make I explain. You know say when you dey knack now, when gbola dey inside kpekus, e go be like say e dey grip. You understand? E go dey hold am. That is, e go dey wide, dey close, dey wide as the gbola dey enter. But for some people, no be for everybody, when you no knack for a very long time, that elasticity go come decrease. E go come either be say e go come over tight. You know say when rubber, you no stretch am for a very long time, e go come stiff. Ehen, your kpekus fit come stiff. Na im make you go come see some women go dey experience bruises anytime wey dem take knack. That place must peel because that place no dey drag again, e no dey grip again. You understand? Like I said, it's not for everybody, na for some women. And the second one for my list, when you stop knacking for a very long time, e fit come make your libi libi, ehen, go come make am low. You no go come wan knack. That feeling say you wan knack no go come dey there again. And that one fit affect your kpekus. And the third one for my list na say if you stop to dey knack for a very long time, that place go get difficulty in getting wet. Yes. Una go see person wey dey knack all the time and person wey dey knack once in a very long while. When you go meet that woman, you go see am say you go dey need extra lube wey you wan put to take make that place, make gbola for enter. I know say some of una for my comment section now go come dey talk say, "Ah, must everybody knack? And everybody mustn't knack?" No. Keyboard warriors, as I dey call una, our Mary Magdalene dem, no be una I dey talk about. If una like, una put una kpekus for aka. Ehen, una know wetin be aka. That thing wey dem take dey dry fish, una dry am. E no get anything to do with me. But this one na just to some of those women wey dey ask say, "Susan, wetin fit happen if somebody no dey knack for a very long time?" Ehen, na dem I dey do this video for. So it's not for everybody. So if you dey experience all those things, say your body no dey quick dey gree wet again, or you dey still dey, na so so say that place dey always dey pee, or you go come see am say your, what's it called? Your desire for knacking, say e no dey there again. Ehen. Maybe because you too stay for a very long time, na im cause am. Like I said earlier, it's not for everybody, okay? Una know as we dey talk am here, I no dey like to dey do long video, so let me drop this one here. A lot of other things dey wey go fit happen if you no dey knack all the time, like crankiness, you understand? You go come dey quarrel, so so quarrel. That one na body, that one no be for kpekus. I think I've done that video before on benefit of knacking. Apart from say e dey release stress, e dey make you dey sleep and all that. So knacking is good. Knacking is life. Knacking good for body. If you want to look younger and look happy and look beautiful all the time, please knack when there is any chance for you to knack. Una know as we dey do am here, we dey talk am as e be for the other room. Remember, guys, health is wealth. It is healthy to knack. And I will see you all again on my next one. Bye-bye.